May ni 10, 2025, Sabbath ni, chawlhni thianghlim tak, Lalpan a mite chhinchhiahna ni kan lo thleng leh ta. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni e. Chumi ni chuan hna reng reng i thawk tur a ni lo, tiin Bible-in min zirtir a. Vawiin chawlhni hrethiam lo mi vaibelchhe tam tak awm mah se, a hrethiam zingah ka tel hi ka lawm em em a, nang pawh i lawm a ni tiraw, Sabbath serhtute u, hmun hrang hranga awmte u, khawhar zawka awmte, tam zawka awm, hlim zawka awmte in awm ang. A sang bia inkhawm in awm ang, mahni chauh inkhawm pawh in awm ang. Mahse, Lalpa mi hriat kan ni tih hi i theihnghilh lo ang u. Hei, tukin zing chu, nimin tukah khan zing kan han tho a, chanchin thar kan han en a. India-in Pakistan lawng chawlhna, Karachi te, a mi te ve kha an bomb mai a le, an oil depot a ni bawk si a, Pakistan oil dah khawmna kang hluah mai, kan thlasik meilum ai ngawt ai chuan a nasa deuh a ni ang. Ram chhung buaiin an buai mup mup mai ni. Tin, chutih lai Baluchistan-in an lo kap bawk kan ti kha lehlamah Pakistan chu hawina lam piang an ri fuk fuk mai a ni ber mai a. India-in a ngam nak nak khawp mai. Doctor PC Biaksiama'n a sawi kan ngaihthlak phei chuan a inthlau hle mai ralthuamah. Le, chutih lai chuan khawvel ina thil thar kan hmuh pakhat a awm a. Chu chu Roman Catholic khawvel puma member tam tak, vaibelchhe tam tak nei khan an Pope hmanni khan a thi a, chumi ai chu an thlang ta a. Khawvel puma mi Cardinal hlir mai 133 an kal khawm a. Chu chuan vote an thlak ta a. Hmun thum aṭanga hmun hnih a hmuh ngei ngei ngai Pope ni tur chuan ti ni a. Chi awmzia chu 133 an nih chuan 89 ai tlem lo a hmuh ngei ngei ngai ni. 89 hmuh tlin ngei ngei ngai, ai sang emaw pawh a ni ang e. Tichuan an thlang ta, inthlan dan te hi, tikhan Cardinal ho an thlang a, chumi hnu chuan vote an thlang tling thei ta, vote an thlang tling ta an tih chuan meikhu var a chhuak tur a ni a. An lo thlir thup mai a, mi tam tak maiin TV aṭang te leh a hmunah te, Saint Basilica an tih mai kha, khalai hmunah khan. Tah chuan an thlan tlin chuan, meikhu var chhuak tur nih laiin meikhu dum a chhuak leh ṭhin a. An thlang leh khu dum bawk a chhuak leh ṭhin a. A tawpah chuan a khu var a rawn chhuak ta a ni. An lawm ngang mai, Pope an nei ta tih an hria a. He Pope an thlan tlin hi Robert Francis Prevost tih a ni a, US mi a ni a, USA mi vawi khat thlan tlin a nihna a ni a. Pope Leo 14 tiin a rawn lal dawn a ni ti mai aw. Europe aṭangin tihduhdahna nasa si a. Chuvang chuan Kristian tihduhdahna nasat em vangin an tlan chhia a. Tah chuan Pope-in nasa taka sawisak ho an nih vangin America an han tlan thleng a. America leilung an han rah chuan ṭiau phupah an ding kual a. Pathian hnenah an ṭawngṭai, an ṭhingṭhi a. Lalpa, Pope tel lo sakhua min pe rawh, an ti a, an ṭawngṭai ta a ni. Tah chuan America ram chu zalenna, sakhaw zalenna ram lo ni chhovin, tikhan a tirah chuan Pope tel lo an ni a. Tunah erawh chuan America mi ngei Pope thlan a lo ni ve leh ta a ni. Khawvel hun hi a danglam thei khawp mai tih te kha thuhmahruaiah han sawi ila. Vawiin a tukin zing dar 4 leh minute 40 a ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 52 a ni a tla leh ang. Tichuan nimin tlai dar 5 leh minute 51 ah khan ni a tla a, Sabbath ni a inṭan a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 52 ah ni a tla ang a, Sabbath ni ral ve leh dawn a ni. Tichuan kar khat a ni hmasa ber kan thleng chho leh ang, chu chu Sunday a ni a, chawlhni a ni ve tawh lo a ni. A le, tun kar May ni 10 aṭanga 16 chhunga kan zirlai thupui tur chu hrilhlawkna innghahna lungphum tiin dawn a ni. Hrilhlawkna chanchin kan zir chho dawn ni awm tak a ni. Changvun ah chuan, "Tin, tunge ka tir ang a, tunge kan tan kal ang?" tiin Lalpa aw chu ka hria a. Tichuan keiin, "Kei hetei ka awm, mi tir ta che," ka ti a. Isai bung 6 chang 8 leh chang 9 a ni a. Helai hian he thu hi kan chhiar sual fo mai. "Tunge ka tir ang a, tunge ka tan kal ang?" kan lo ti mai ṭhin a. "Kan tan kal ang," tiin tlat mai. Helai hian Trinity a lo lang a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kha. Awle, kha chu kan chhui thui hrih lo vang a. Pathian chu engkim siamtu a nih vang leh hmangaihna khat a nih vangin lei leh van zawng zawng chunga roreltu ni tlak a ni. Engvang maw Pathian kha roreltu ni tlak a nih chhan chu hmangaihna khat a nih vang leh siamtu a nih vangin. Pathian nungchang hmangaihna a nih zia kan lo hriat chiah hian Pathian ropui hma ding tlak lo kan nih zia kan inhrethiam ṭhin. Pathian nungchang kan hriat chhuah chiah khan kei misual hi ngaihdam ngai, chhandam ngai ka ni tih ka inhre chiang ṭhin a ni, a ti a ni chu Rom bung 3 chang 23 ah khan. Tun karah hian Lalṭhutphah hunna pindan hmuh a nih thu kan zir chhunzawm leh dawn a. Kar hmasa khan Lalṭhutthleng var hma, Lallukhum khuma Lal bera ṭhut thu kan zir a nih kha. Tun kar kan chhunzawm leh dawn a. Chu bakah chuan mihringte leh Pathian inlaichin tawn dan leh Krista inthawina siamin mi a din thar a, Pathian Lalṭhutphah lama mi a hruai dan pawh kan ngaihtuah tel bawk ang. Krista inthawina khan min din thar a, Pathian Lalṭhutphah hnaih tlak kan lo ni thei ta. Pathian chuan a mi mal ang chauh pawh ni lovin, mi zawng zawng hi mi din thar leh a tum hle a. Mi a din thar leh a nih chuan thil siam dang zawng zawng hnenah ropuina kan puang leh thei dawn a ni. Pathian mi din thar a duh a, nge kan hla khan min din thar leh rawh te kan ti rawh, min siam thar leh rawh te kan ti a. Siam thar leh kan duh ni. Mahse, siam ṭhat kan nih hunah chuan thil siam dang zawng zawng chungah thu kan nei leh dawn. Chu chu a thleng thei ang em khawvelah hian? Adama leh Evi te kha chuan thil siam chungah khan thu an nei a, mahse, sual an tluk hnu khan sakei te chu kan hlau ta a, rul te pawh kan hlau ta turu. Pathian thil siam si kha kan thuhnuai awm tur a nih lai khan kan hlau ta tlat a ni. Bible hi ngun takin chhiar ila, Pathianin kan chunga mawhphurhna a nghah hi kan lo hrethiam a, lawmna chang kan lo hriat phah thei bawkna tur thu pawimawh tak tak kan hmu a ni. Bible kan chhiar ngun chuan lawmna chang kan hriat tur te kan hmuh phah dawn tih a ni chu. Misual tlan tawh, kan sual te ngaihdam sak vek ni tawh kan nih zia kan hrethiam bawk ang. Misual kan nia, tlan tawh kan nihna kan hrethiam ang a. Ka sual hi ngaihdam a ni tawh tih kan hrethiam bawk dawn a ni. Tih kha tun karah kan zir chhuak dawn a. A nghahhlelh awm hle mai tur. Camping center pakhat ka kal pel a. Chutah chuan hla an lo sa a. Misual thi tur ka lo ni, misual thi tur ka lo ni, misual thi tur ka lo ni, chhandam ngai, tih kha lo sa a ni. Misual thi tur ka lo ni tih chauh kha, chhandam ngai kan ni tih kha an lo sa a ni chu. A dik a ni turu, misual thi mai tur kan nia, chhandam ngai kan ni. Mihringte helna hi kumkhua tan a la tawp nge nge dawn a. Tunah chuan mihringte kan hel tih rawh, Pathian kan hel san vel a, thu kan zawm duh lo va. A chawlhni aia Sunday te kan han siam chawp a, kan han serh vel a. Pathianin a pawm reng reng loh kha. Mahse he kan helna hi kumkhua tan la tawp dawn a ni, a ti. Tin, chu ai pawha la nghahhlelh awm zawk chu Pathian hmangaihna mahni a inphatna leh kan tana amah lo inhlanna chu a tira lo ruahman dan ang aia chiang zawkin a eng bawk ang a. Pathian chuan mihringte hi sual a tlu turin min siam, mi a siam lo hrim hrim a ti a ni. Pathian hmangaihna chuan mahni inphatna leh kan tana amah lo inhlan ang kha kan lo hrethiam ang a, chu ruahmanna chu chiang zawkin a eng kan hmu dawn a ni, a ti a. Tin, Pathian chuan mihringte hi sual a tluk turin min siam lo hrim hrim a ti a ni chu. Kan nun sualin min pai a, kan ti a, sual sa kan ni lo kan ti ni mai thei e, mahse, sual a tlu turin min siam lo a ni. Thlemna tinreng chu tawk tur kan ni, mahse, tlan chhuahna thlemna rualin a awm zel. Nimahsela, cross kaltlang khan a hmangaihna chu mak leh ropui takin tarlan a lo ni ta hlauh zawk a ni. Cross kaltlangin Pathian hmangaihna tarlan a lo ni a. Hla siamtu Pastor C. Saikhuma chuan, "Ka chhandamtu hmangaih chungchuanna chu a hmelma kei min lo chhandam ta," a ti a ni. A hmelma kei min chhandamna hi Isua Krista hmangaih chungchuanna a ni tih te hi kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. Vawiin Sabbath ni hlim takin mahni hmunah hmang ila, kohhran te kan tlawh ni pawhin kan tlawhna hmunah hmang ila. Hei Kanghmunah, South Kanghmun, The Final Messenger campsite-ah Aizawl West Women Ministry an khawmpui a. Nizan lam ten program ka hre lo va, vawiin naw te hlim taka hun an hman ka duhsak em em a. An chhe vel tan pawh rimawi a nei thu ta turin ṭanpui ila, i ṭawngṭaipui ang u. Inkhawmpui ursun siam ula a tih kha, inkhawmpui ursun hi kan mamawh em em a ni. A phaw vuak mai ni lovin tih te kha han sawi tel ila a ṭha awm e. Lalpan chawlhni hlim takin hman tir vek rawh se. Amen.